Duus, tresi, ci seis? Benvenius a totus! Antis de totu si bollu torrai gràtzias po essi innoi, in custu inghitzu de annu, in coa de is festas. Impari, po unu momentu chi, lasseimi nai, at a ponni unu puntu de partèntzia nou po su stùdiu e s'amparu de sa lìngua sarda. Unu puntu de partèntzia chi pertocat sa coesioni linguìstica, chi fait a loba su stùdiu, sa circa e s'innovatzioni digitali. Antis de intrai in prenu me is chistionis de s'atòbiu de oi, cuntzedeimì dus fueddus de presentada. Deu seu Lisandra Pinna, presidenti de s'assòtziu Laras, Suoni e Parole di Sardegna e arresponsàbili de s'organizatzioni eventus de Acadèmia de su Sardu, s'assòtziu chi at apariciau s'eventu de oi. Su chi apu a nai at a essi sceti un'introdusidura a custu mengianu de traballus, aunida a unu beniveniu allutau po sa presèntzia bosta de oi. Cun parti manna de bosatrus nc'at unu liòngiu de stima, un'arrelatu de collaboratzioni e apartenèntzia in unus cantu progetus e batallas, polìticas e culturalis. Sa stòria mia etotu partit de custas arrèxinis. Su nòmini de babbu miu, permiteimì custa nota personali, Gianfrancu Pinna, ma puru su mori de siendas cumenti Alfa Editrice e sa Repùblica Sarda, abarrant in sa memòria de medas de nosu che a ispiratzioni e arresùmini de is cuntierras identitàrias bìvias impari. Oi, duncas, seus torra innoi, faci de un'atru traguardu, achìpiu in su sinnu de sa coralidadi, de sa conoscèntzia e de sa balorisadura prena de sa lìngua e de sa cultura sarda, po sighì unu mori de distintzioni e amparu. Bollu torrai gràtzias duncas a is protagonistas de custu camminu, is cumpàngius de biaxi chi ant permìtiu de podi presentai unu progetu aici innovativu e cumpriu cumenti est su progetu Lemons. Una gràtzia manna duncas a Massimo Madrigale, Stevini Cherchi, Giuanni Spano, Andrea Picciau, Paulu Pisu, Bolentina Pulina, Vittoriu Pinna, chi funt su coru de Academia de su Sardu e de is atividadis chi partint de issa. Gràtzias a sa cumpetèntzia e sa passioni bosta, oi sa lìngua sarda podit contai asuba de una prospetiva noa, un'orizonti chi sartat totu is propostas dibàtias in custus annus, lompendi a una bisura prus aunida e codificada de sa lìngua sarda. Una gràtzia manna puru a Fondazione di Sardegna chi at crètiu me is bideas nostas, sustenendiddas cun s'agiudu econòmicu suu, chi nos at permìtiu de fai unu traballu de circa apariciau de su poderi scientìficu de Acadèmia de su Sardu. Su progetu. Is fueddus mius potzant duncas aberri custu mengianu focalisendi su mori temàticu anca seus a movi, acrarendi antis de totu de innue benit s'esigèntzia de unu lemmàriu ortogràficu a norma de su sardu, iat a olli nai s'acrònimu Lemons, chi donat su nòmini a su progetu chi eus a presentai. De aundi parteus. Sa premissa est nodida a totus. Po unus cantus sèculus is sardus ant iscritu su sardu chena de tenni una normalisadura cumpria, giai giai ammanniendi sa fàula chi narat ca su sardu est una lìngua impossìbili de normai. E ca in Sardigna non nc'est e nimancu podit esisti una lìngua cumpartzida ca nci funt trexentuesetantaseti lìnguas diferentis, pròpriu cantu funt is comunus de s'ìsula. Custu est su puntu. At bintu sa sgangaliadura e sa spimpirinadura chi no ant mai tentu a punna s'unidadi, siat a pitzus de sa linguìstica siat a pitzus de sa chistioni culturali. Su camminu. E aici seus. Prus de dex'annus a oi, Acadèmia de su Sardu at bogau un'arrexonu e dd'at fatu partendi de sa poesia improvisada e prus a pretzisu de is cantadoris de su cabu de bàsciu e de sos cantadores de su cabu de subra chi andant de bidda in bidda in s'ìsula cantendi in unu sardu chi ddu podiant cumprendi totus. Immoi, analisendi sa lìngua imperada de custus artistas, seus lòmpius a sa bidea ca issus imperant e imperant oindii, scusemi, imperant e imperant oindii, una lìngua chi podeus nai sovradialetali, 'olli nai una lìngua chi abarrat a unu livellu prus artu de is chistionadas de biddas solas, cun s'arresultau de essi cumprèndia de totus. Custu sutzedit siat in sa macrovariedadi campidanesa siat siat in cussa logudoresa nugoresa. In su duamillaenoi, a pustis de ai pubricau is arrègulas po ortografia, fonètica, morfologia e fueddàriu de sa lìngua sarda, chi bos arregordaus est una proposta de normalisadura de sa bariedadi campidanese de su sardu, imperada ofitzialmenti de su duamillaedexi de sa Provìntzia de Casteddu po totus is imperus de sa lìngua sarda in sa provìntzia etotu, Acadèmia de su Sardu at pubricau in su duamillaedexennoi una proposta normativa po totu sa lìngua sarda, su sardu standard, cun sa punna de criai un'aina chi donit arrègulas ortogràficas uniformis po totu su sardu. A i custu in prus at aciuntu is inditus po sceberai is fueddus standard me is duas macro-bariedadis, campidanesu e logudoresu-nugoresu, lassendi libertadi prea de pronùntzia de manera che totu is piessignus fonèticus, fonosintàticus e lessicalis de dònnia bidda de s'ìsula potzant essi amparaus. E innoi arribaus a su coru de su progetu inghitzau in su duamillaebintiduus, ossiat unu protzessu de fraigadura de su lemmàriu chi oi seus presentendisì cun sa punna de arregolli su prus nùmeru mannu de bariedadis formalis e fonèticas diatòpicas chi a craru mudant de logu in logu Liongiadas a is bariedadis campidanesa e logudoresa-nugoresa, po lompi aici a scioberai is ùnicas duas formas standard normadas. S'orizonti. Seus chistionendi de unu progetu largu, unu camminu chi eus ad acabai in su duamillaebinticuatru e chi at a essi sa fundamenta de una de is atras punnas mannas de Acadèmia de su Sardu, su Ditzionàriu Mannu de sa Lìngua Sarda. Ambaduas custas òberas ant a essi su fundamentu po un'atra faina ancora, s'Atlanti linguìsticu de sa lìngua sarda, chi at a donai una mapa pretzisa de totus is bariedadis imperadas in s'ìsula. Duncas, creu ca a custu puntu siat de importu arregordai chi totu custu traballu est arresurtau de unu smeru coordinau de is sòtzius de Acadèmia de su Sardu e de una grandu infrastrutura informàtica progetada e apariciada de s'ingegner Andria Picciau, sòtziu de Acadèmia chi traballat cun nosu de s'Inghilterra. e chi permitit una elaboratzioni profetosa de is datus. Lassu a issu e a is atrus spertus sa spricadura me is detàllius de sa cosa. Is bantaxus. Su chi 'ollu evidentziari immoi funt sceti una pariga de bantaxus culturalis de custu traballu de importu. Unu, in primis s'arrecùperu de su sardu gràtzias a ainas de vàllia chi ndi permitint s'imperu formali e ufitziali. Dus, un'introdusidura prus manna de s'imparu de su sardu me is iscolas de dònnia òrdini e gradu. Tres, unu bilinguismu cumpriu in totus is situatzionis de sa sotziedadi. Cuatru, una presèntzia costanti de sa lìngua in sa vida de dònnia dii, donendi un'acollada importanti a su marcu negativu chi medas donant a s'imperu de su sardu e s'arrecùperu de sa cultura sarda. Cincu, sa rapresentàntzia chi si merescint totus is fueddadas sardas, pari dignidadi a is duas macro-bariedadis istòricas e literària e un'acàpiu bellu a cumprendi intra de is bariedadis localis cun sa pròpiu macro-bariedadi de chi faint parti. Acabu e siddu. Seu agabendi, eh? Amigus e amigas stimadas, Academia de su Sardu est nàscia po difendi, amparai e amanniai s'imperu de su sardu scritu e fueddau. Nosu nci teneus a dd'arregordai sèmpiri sèmpiri che sa lìngua sarda est una e a su pròpiu una lìngua a duas cambas, 'olli nai su sardu campidanesu e su sardu logudoresu-nugoresu. Po nosu, custas duas macro-variedadis diatòpicas literàrias depint tenni a marolla sa matessi dignidadi e duncas depint depint essi postas in su matessi pianu, chena de fai fillus e fillastus. Su chi oi presentaus andat a cara a custa manera de biri is cosas, aici cumenti arresumina sa pintura proietata a palas mias, su marcu, su siddu de su progetu nostu. Est unu tundu aundi cuncurrint de prus partis elementus linearis chi contant sa metàfora linguìstica de is macrovariedadis de sa lìngua nosta, ossiat is nais de una mata chi de foras intrant e cuncurrint in su centru anca s'agatat sa mata mama de sa lìngua nosta. Una mata chi est arrèxini, arreferimentu, arresùmini e cunvergèntzia. Est sa metàfora de una lìngua, sa lìngua nosta, chi mancai siat fata de prus partiduras e variedadis, a sa fini est una lìngua sceti, unu truncu sceti, una aina de comunicatzioni sceti po arribai a unu bilinguismu cumpriu conformi cun sa lei de su Stadu de su Stadu e de sa Regioni Sardigna. Unu bilinguismu chi siat punna e orizonti po sa batalla de s'amparu de sa lìngua chi acomunat a totus. De totu custu nascit su progetu Lemons, circai, coordinai, ponni a sistema, tres verbus de ghia chi punnant a sa creatzioni de una cuscèntzia de linguìstica subradialetali noa, Una cuscèntzia chi a partiri de oi, torrendi gràtzias a is oportunidadis mannas chi si permitint s'annoamentu digitali, at a podi diventai su benidori de sa lìngua sarda, de s'imperu me is iscolas, me is universidadis, me is istitutzionis e in dònnia cèllula de is comunidadis nostas. Gràtzias. Duncas. Eus intendiu is fueddus de Lisandra Pinna, nc'est de nai una cosa de importu mannu, Lisandra est pesada in italianu, s'est studiada su sardu, sa mamma e su babbu fiant de Cabu de Susu, berus? Duncas s'est depia studiai su sardu, s'est depia studiai su sardu campidanesu e at depiu imparai sa sa pronuntzia puru de su campidanesu, sa fonosintassi, chi no est cosa simpli. Duncas torraus a tzacai is manus a Lisandra poita ca at fatu unu traballu mannu e bollu torrai gràtzias ancora una 'orta a Lisandra poita ca issa est su motori de de Academia de su Sardu, est cussa chi acudit a totu, est cussa chi zerriat a totus, est cussa chi ababotat a totus, insoma Nde torraus gràtzias diaveras, poita ca de candu est arribada issa Academia at cumentzau a caminai mellus e prus a lestru puru. Oi seus a faci a unu progetu chi fait sparigai e chi chi furriat francas a susu totu is cuntierras polìticas chi nci funt stètias de trint'annus a oi in Sardigna. Academia de su Sardu, cumenti est fendi de annus, at detzidiu de ponni a banda cuntierras, certus e brigas, de s'arremangai e de traballai conca a bàsciu aprontendi ainas po su stùdiu e s'imparu de su sardu, lassendi a una parti totu is pistadoris de àcua. Mi presentu, mi nant Giuanni Spanu, Mi seu laureau in s'Universidadi de sa Vida unus cantu annus a oi, seu un'operadori culturali e tengu sa sorti manna de ai tentu in sa vida mia unus cantu professoris de lìngua sarda chi m'ant permìtiu de manigiai, de allogai e de amparai lèssicu, sintassi, fonètica sintàtica e stòria de su sardu campidanesu e fintzas de cussu logudoresu e nugoresu. Su primu professori bonanima ddu bollu arremonai ca est babbu miu, Salvatore Angelo Spanu, scridori prolìficu in Est stètiu scridori prolìficu in lìngua sarda e deu seu stètiu editori suu, chi però in vida sua non m'at chistionau in sardu nimancu una 'orta. Sa segundu professora est sa jaja mia, Antonica, bonanima, sa mama de babbu, chi tenit su merescimentu de m'essi sempri chistionau in sardu, arregalendumì cussa prosodia cidresa chi mi portu infatu fintzas a oi. Su de tres professoris est sa bonanima de su professori Diego Ale, su diretori de su collègiu e presidi de sa scola de Santu Lussurgiu, aundi apu fatu su liceu linguisticu. Chi Deus dd'aguantit in sa santa gloria po m'essi chistionau dogna dì, dogna dì, cun sa fueddada lussurgesa in sa scola e in su collegiu. Cussa fueddada chi m'at agiudau a mi acostumai cun su sardu logudoresu nugoresu. Is ùrtimus dus professoris ddus depu arremonai in paris, ddus 'ollu arremonai in paris. Poita ca m'ant sestau in paris e funt sa bonanima de Oresti Pili, e sa bonanima de Eduardo Blasco Ferrer. Anti de totus fiant dus amigus coralis e poscas funt stètius dus professoris de lìngua sarda chi m'ant fatu scoberri s'Acadèmia de su Sardu e totu su mundu chi ci fiat a pala de issa. Torru gràtzias a Deus po totu sa sardidadi chi m'at fatu atopai in su mori de sa vida mia e seu innoi poita ca in coru miu intendu chi mi tocat a torrai a regalai a is sardus totu sa fortuna chi m'est incapitada a mimi. Deu dd'acabu innoi e dongu su fueddu a Massimo Madrigale chi est su presidenti de Academia de su Sardu, issu s'est laureau in Scientzia de s'Educatzioni e tenit su master de primu livellu de formatzioni sperimentali in lingua sarda po dipendentis de s'amministratzioni pùblica, su master de segundu livellu Approcci interdisciplinari nella didattica del sardo de segundu livellu, ddi nau, Corso di formazione sperimentale per operatori della lingua minoritaria. Est stètiu professori de sardu in cursus apariciaus in totu s'ìsula, fait parti de su Boddeu Scientìficu de Acadèmia de su Sardu e at pigau parti a su Comitau Scientìficu chi at stèrriu sa norma de su sardu campidanesu. aprovada de su Consillu de sa Provìntzia de Casteddu in su duamilla e dexi. Est unu de is autoris de sa proposta de ortografia Su Sardu Proposta de Ortografia e de su Sardu Standard e fintzas de s'ùrtimu libru chi est bessiu Su Sardu Lìngua de Europa. Massimu nos at a fueddai de su chi arrapresentat po Acadèmia de su Sardu e po totu is sardus su progetu Lemons. Eus a biri cali est su benidori chi nos chi nos chi nosi pensaus po custu progetu e cali funt is cumpanzus strangius, poita ca eus tentu sa fortuna manna de atopai e adobiai cumpanzus de Irlanda, de Galles e de atru de atras natzionis de sa de s'Europa chi traballant faint su matessi traballu chi fadeus nosu E a sa fini Massimu s'at a donai puru una bella prenda de importu mannu chi at a rapresentai unu marcu de importu po Academia, po su sardu e po totu sa Sardigna. Lassu su fueddu a Massimu. Saludi a totus. Saludi a totus e beni benius e beni agataus. Duncas, oi s'Academia de su Sardu presentat una Una faina de importu mannu chi est su lemàriu de sa lìngua sarda. Lemàriu ddi nant LEMONS, acrònimu de Lemàriu ortogràficu a norma de su sardu. Progetu cumpriu e finantziau gràtzias a su dinai de Fondazione di Sardegna. Custu est su de tresi progetu chi nosu faeus cun su dinai de sa Fondazione di Sardegna. Is atrus duus in is annus passaus funt stètius su sardu lìngua de Europa e s'atru fatu s'annu passau su progetu Càstia, Intendi e Ligi. Su sardu lìngua de Europa dd'agatais fintzas in sa mesa chi est a s'intrada de s'aposentu. E duncas cun su Lemons s'Acadèmia intrat po sa primu borta in su campu de sa lessicografia sarda, poita su Lemons arrapresentat in su matessi tempus un'adelantamentu de sa parti chi pertocat su lèssicu in in su libru Su sardu standard e in prus est su primu passu o sa primu pedra de su chi unu cras at a essi su ditzionàriu mannu de sa lìngua sarda. Ditzionàriu mannu chi est previdiu fintzas de s'artìculu duus puntu unu lìtera e de su Statudu de Acadèmia de su Sardu. E duncas, intrendi in su campu de sa de sa lessicografia, Acadèmia cun su cun su Lemons at pigadu in cunsideru no sceti su lèssicu de is duas macrovariedadis normadas in su sardu standard, ma fintzas is fueddus de is sutavariedadis de dònnia macrovariedadi, duncas de su sardu campidanesu e de su sardu logudoresu puru. E custu lèssicu est de importu mannu poita arrapresentat sa fueddada in primis de su pòpulu e in prus fintzas de su sardu literàriu cun arreferimentu mannu a is cantadoris campidanesus e is cantadores logudoresus. Cumenti seu narendi, cumenti femu narendi, su ditzionàriu mannu de sa lìngua sarda est su puntu de arribu de custa faina e at a serbiri meda po donai un'agiudu mannu dònnia dì a is sardus chi depint chistionai e scriri in sardu. Craramenti cun custa aina cumentzaus unu unu tretu chi est cussu de serrai totu is crìticas e is abètias chi eus biu fintzas a immoi in is annus, de parti de cussus chi nant chi in sardu no fait a chistionai de argumentus scientìficus o E nosu po contras eus a mostai chi sa lìngua sarda tenit unu lèssicu aici arricu chi si podeus permiti de de chistionai de calisisiat argumentu e de in calisisiat campu de sa connoschèntzia umana. Permeteimì duncas de torrai gràtzias a chini at traballau a custa a custa faina, in primis a Fondazione di Sardegna chi at postu su dinai. E in prus a Alessandra Pinna, Maria Marongiu, Micheli Zuddas e Giuanni Spanu po su progetu, a sighiri a Stevini Cherchi, coordinadori de su Boddeu Scientìficu de Acadèmia de su Sardu, po su coordinamentu e s'averìguu de is lemmas, a Andria Picciau po totu su chi pertocat sa parti informàtica, sa circa de is lemmas e fintzas po is arrelatas bonas cun is cun is assòtzius stràngius. A Giampaolo Pisu, Càralu Porcedda, Antoni Congiu, Aldo Pavan e Micheli Murru po sa circa de is lemmas. E in prus depeus torrai gràtzias fintzas a is cumpàngius stràngius, est a nai partners stranieri, Duncas, su professori irlandesu Muiris O'Leary de su Munster Technological University e a sa dotora gallesa Catrin Jones de su Tzentru po sa Planificadura Linguìstica gallesa. E in prus si 'ongu puru una nova bona, in su mesi de làmpadas de ocannu Acadèmia at a essi in Galles, in sa Cunferèntzia Internatzionali de Lìnguas de Minoria, po presentai ingunis su sardu standard e fintzas po chistionai de su lemàriu chi presentaus oi. E duncas deu mi firmu innoi e lassu su fueddu a is sotzius de Academia chi ant chi tenint chi olint chi depint ispricai mellus de mei is chistionis tènnicas e linguìsticas e informàticas de custu lemàriu. Gràtzias a totus. Gràtzias Massimo. Imoi donaus su fueddu a Stefini Cherchi, su dotore de Academia. Est unu cardiòlogu imprestau a sa lìngua sarda, aspetta chi mi ndi biu. Siamo facili a mo' chi andiamo avanti a sardu de sa scrivania. Est unu cardiòlogu imprestau a sa lìngua sarda, at pigau su maestràgiu de segundu livellu in Approcci interdisciplinari alla didattica del sardo in s'Universidadi de Casteddu cun su professori Eduardo Blasco Ferrer e a pustis ddoi at tentu in su duamilla e otu sa disciplina linguìstica e tradusidura de scritus in sardu cumenti docenti incarrigau. Immoi est coordinadori de su Boddeu Scientìficu de Acadèmia de su Sardu, fiat stètiu me is comitaus scientìficus chi ant publicau is arrègulas po ortografia, fonètica, morfologia e fueddàriu de sa norma campidanesa de sa lìngua sarda, sa norma ufitziali de sa Tzitadi Metropolitana de Casteddu, e su DFC, Dizionario Fondamentale del Campidaneso, fueddàriu cabuderresu, e poi at coordinau impari cun Massimo Madrigale e Valentina Pulina su comitau scientìficu chi at publicau su Sardu Standard, chi po sa primu 'orta presentat sa norma de su logudoresu a costau de cussa campidanesa. At publicau meda librus in lìngua sarda, librus po pipius e po mannus, chi funt bessius fintzas in editzioni audio in su duamilla e bintiduus, e video puru aciungiu deu. At tradùsiu in sardu campidanesu Salomè de Oscar Wilde, publicau in paperi e in ebook in su duamilla e trexi. E poi impari a S'importu de essi onorau sempri de Oscar Wilde funt ambaduas in bia de essi imprentaus de Alfa Editrice. Po su Comunu de Mòguru, issu est mogoresu, s'est incurau de publicai is arregodus e is contus in sardu de is bècius de sa bidda, in su libru De Mòguru a is tempus nostus. Est fintzas amministradori de sa truma de Facebook Scrieus in Campidanesu, chi tenit prus de tremilla personis assentadas. Tenit unu blog in sardu chi si narat stevinicherchi punto wordpress punto com chi portat artìculus aundi circat puru de sperimentai unu lèssicu modernu in is campus semànticus, mèigu, biològicu e sportivu. I est fintzas issu chi at tentu sa primu bidea de custu lemmàriu. Duncas, Stevini at a calai prus in sa parti tècnica de su progetu, at a chistionai de sa variabilidadi de sa lìngua in sa fueddada campidanesa e in cussa logudoresa nugoresa, variabilidadi chi donat sa majoria de barrancus po trasmiti sa lìngua scrita. Eus a biri cumenti est nàsciu su progetu de su lemmàriu e cali est sa metòdica chi eus imperau po sterri custu traballu. Su fueddu a tui, Stefini. Gràtzias a Giuanni, s'intendit? E mancai tocat chi ti dd'apoderas in manus, fortzis est mellus. Gràtzias a Giuanni e saludu a totus e gràtzias po essi bennius. Duncas su Lemos su Lemos est nàsciu cumenti po funtzionai, eus a nai, de crai po intrai in su sardu standard. Su sardu standard est cussu chi eus imprentau in su duamilla e dexianoi chi proponit duas normas po su campidanesu e po su logudoresu nugoresu. Po sa prima 'orta su logudoresu est stètiu aciuntu e su campidanesu nci fiat giai de su duamilla e noi po su traballu chi est stètiu arremonau de is arrègulas. Duncas su sardu standard a ita serbit? Serbit a si ndi scabulli de su continuum, cumenti nant is linguistas, est a nai de sa variabilidadi continua chi nc'est intre is dialetus e intra is macrovariedadis. Custu est unu traballu de professor Bolognesi chi est bessiu a pustis de sa presentada de sa lsc in su duamilla e seti chi amostat cumenti is dialetus funt distribuius segundu is piessignus foneticus chi tenint e bideis meda beni ca dogna puntu arrapresentat unu dialetu de una bidda E prus acostaus funt is puntus e prus 'olit nai ca is dialetus funt simbillantis, invècias prus funt stesiaus e prus funt dissimbillantis. E si bit beni meda ca is dialetus de su sardu funt partzius in duas trumas mannas, sa truma de bàsciu est de is dialetus campidanesus, chi funt meda acostaus a pari, poita su campidanesu est meda omogèneu, Invècias sa truma chi est in artu est su logudoresu nugoresu chi est prus spartzinau poita meda prus pagu omogèneu, in artu nci funt is dialetus de is biddas de su nugoresu e de su brabaxinu e in bàsciu nci funt is dialetus de su logudoresu meridionali e in mesu su logudoresu centrali. E cumenti podeis biri nci funt fintzas dus puntus innoi chi funt Sèneghe e Làconi chi funt dialetus chi si nant de mesania poita tenint piessignus chi funt a mesu bia intra su campidanesu e su logudoresu. E duncas In su duamilla e noi fiant bessias is arrègulas de su campidanesu, chi funt pròpriu su campidanesu tzivili, su de is cantadoris, su su beni connotu de su chi assimbillat prus a su casteddaju, a su de is tzitadis e de sa borghesia, nareus, campidanesa. Nosu eus propostu in su sardu standard una una norma logudoresa chi torrat cun su cun is dialetus de sa costera de su Goceano, chi est propriu in mesu intre totu is variedadis logudoresas e si 'ollu fai biri invecias ca sa lsc segundu su studiu de Bolognesi Arruiat innoi in sa parti de su logudoresu meridionali e duncas no arrennesciat a rapresentai dignamenti totu is fueddadas campidanesas e po custu fiat stètiu arrefudada de is campidanesus. Duncas custa variabilidadi est bastanti manna, in campidanesu non meda, poita funt pagus is fenòmenus chi tenint meda variabilidadi, in campidanesu Custu est un'esempru, su fueddu soli chi tenit custas atras pronùntzias, solli, sobi, soui, sogui, sohi, so'i e soi. E is ditzionàriu, is ditzionàrius mannus de sa de sa lìngua sarda, chi funt prus che totu su de Mario Puddu, custa est sa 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 boxi de su Mario Puddu, no no s'est mai. E su romanzu puru torrat a ponni totu custas variantis. In logudoresu nugoresu però nci funt fintzas fueddus chi tenint particularidadi prus tìpicas, est a nai ca. Fueddus tipu porcu, chi tenit, innoi funt sinnadas otu pronùntzias, chi si chi si ddas fatzu po cumprendi cumenti poi fait a ddas scriri, poita no fait a ddas scriri, porcu, por-u o pro-u, pol-u, polcu, polxu, Poixu, poxu e poxu funt totus sonus chi bessint benint de s'assimiladura de custus nessus consonanticus chi chi tenint o ua liquida o ua o ua vibranti, sa L e sa R, e poi ua occlusiva chi podit essi surda, p, t, c, o sonora, b, d, g. Siat is prus mannus, famaus e cumprius e siat atrus de dialetus de logu, chi però funt fueddus chi funt pronuntziaus a sa propriu manera, est a nai ca su fueddu maju ddu podeus scriri cun sa A e s'acentu e sa I normali opuru ddu podeus scriri cun sa Iota. Sa pròpiu cosa su fueddu panni, a segundu sa pronùntzia sinzilla sarda, dd'agataus scrita cun dòpia N e sa I opuru cun su cun su liòngiu italianu GN. E duncas, una 'orta chi si fut s'est arregortu sa lista de is de is formas, tocat a sceberai tocat a sceberai s'ùnica forma normada standard, una po su campidanesu e una po su logudoresu nugoresu, chi podiant fintzas essi agualis po certus fueddus, e infinis a donai inditus deretus po totus po lompi a is formas normadas partendi de is variedadis de logu de is fueddus no standard, no normadas. A manera chi dognunu chi 'ollat imperai su sardu e ddu scit chistionai, ma mancai no at fatu stùdius de de linguìstica o de etimologia, potzat agatai su traballu fàtzili e giai fatu chena de si depi scimprai a cumprendi cumenti scriri su fueddu chi issu connoscit. E su protzedimentu chi eus imperau est apuntu sa regorta de sa lista de totu is lemas chi funt repertoriaus me is fueddaus fueddarius lessicali connotus, po immoi si seus limitaus a is duus mannus, cumenti apu nau, su de Mario Puddu e su de Tonino Rubattu, e su sceberu afatanti de is formas normalizadas, est a nai standard, e sighendi apuntu is critèrius chi funt enuntziaus in su libru chi eus presentau. E custu custus fueddus funt apariciaus in unu lemmàriu chi in paperi est organizau alfabeticamenti e is formas funt distintas cun caràteris e coloris diferentis, Eus imperau su caràteri grussu birdi po sa norma campidanesa, su caràteri grussu arrùbiu po sa norma logudoresa e su caràteri normali nieddu po sa forma no normada, sa forma no standard. E si fatzu biri u' esempru, parteus de custu fueddu, abribi, abribi est una forma fonètica de su campidanesu ocidentali, no normada, innoi agataus su nòmini masculinu e sa frècia chi dda chi torrat su rimandu a sa norma campidanesa scrita in birdi grussu, abrili. Insa andaus a su fueddu abrili e agataus ca torrat cun sa norma logudoresa abrile. Asuta de abrile est arreportau totu su lemma cumpriu. Poita asuta de abrile? Poita benit primu in ordine alfabeticu de de su campidanesu abrili. Is lemmas funt totu ordinaus alfabeticamenti. E duncas su lemma cumpriu portat su standard logudoresu in custu casu cun sa Trascridura fonètica a caràteris simpris, a caràteris normalis, no eus imperau is caràteris internatzionalis de s'IPA, International Phonetic Alphabet, poita pagus ddu connoscint e iat essi stètiu unu traballu tropu elitàriu, invècias nosu boleus traballai po totus. E duncas nci funt is puntus po separai is sillabas, duncas e s'acentu sempri sinnau, s'acentu tonicu, a, bri, le, poi sa norma campidanesa, a, bri, li. sa marca gramaticali, nòmini masculinu, una tradusidura, unu sceti, su fueddu italianu prus acostau a su sentidu printzipali de su fueddu sardu e, a pustis de sa brìcia, sa lista de is fueddus non normaus chi funt is pronùntzias de is bariedadis de logu, abrili, albile, aprile, arbili, arbile, arbili, arvili e obribi. E dognunu de custus fueddus tenit sa boxi sua, innoi nc'est sceti abribi poita in ordini alfabeticu is atrus funt tropu atesu, e dognunu tenit sa su rimandu a sa norma sua. Atru fueddu chi chi teneus innoi, chi si si fatzu biri, est custu abrobogliai chi mandat a sa norma abrebuliai e sa norma abrebuliai mandat a s'atra norma logudoresa poita est primu in ordine alfabeticu e poi sa lista de is pronùntzias e de is fueddus non normaus. In sa trascridura fonètica eus postu custu puntu intre parèntesi po is ditongus ca in sardu funt is lobas de vocalis funt pronuntziadas giai sempri separadas, però candu unu chistionat in pressi mancai fait su ditongu invecias de su iatu e duncas si podit pronunciai abregoliare o abregoiare. Sa propriu cosa poita esistint pronùntzias de sa B intra de vocali o anantis de sa R chi podit essi lèbia o forti e in campidanesu esistint is pronùntzias cun sa B lèbia, abrebuliai, opuru cun sa pronùntzia forti, abrebuliai, e eus postu sa B intre parèntesi po amostai custu fenòmenu. Un'atra cosa de sa de su lemmàriu est ca nci funt fueddus chi funt omògrafus, est a nai scritus a sa pròpriu manera ma tenint sentidu diferenti e duncas tipu H, sa lìtera H, opuru H cun su nùmeru unu, cavalla addestrata. S'ùrtima diapositiva chi est cumenti aparessit su su giassu informàticu de chi s'at a chistionai su su gèniu nostu de s'informàtica Andria chi at fatu traballu stravanau chi dd'eus a depi torrai gràtzias po cent'annus poita chi no fessit stetiu po issu no iaus fatu nudda poita imaginai si ita 'olit nai a scriri a manu totu totu custus fueddus chi s'apu amostau immoi. Custa est sa pagina, una pagina de de unu fueddu, de su fueddu abe, e bideis ca tenit totu is proprius sa propriu bisura de su cartaceu, duncas sa norma logudoresa, sa pronuntzia, sa norma campidanesa, sa pronuntzia, sa marca gramaticali, sa tradusidura e a pustis de sa brecia is variantis. In su situ, in su giassu, nc'est sa possibilidadi po a su mancu immoi is primus milli fueddus de su libru chi eus publicau deu e chi eus presentau in is scolas cun s'audiolibro, teneus fintzas sa registradura de sa pronuntzia standard, Ivo Murgia po su campidanesu e Miriana Deriu po su logudoresu nugoresu. E cun custu apu acabau, si torru gràtzias. Gràtzias a Stefini e Liu, cant'est meravigliosu su su sardu. Allora, no parrit berus cantu cantu maneras diferentis de pronuntziai unu fueddu nc'est in totu sa sa Sardigna. E immoi donaus su su fueddu a Andria, chi est una persona chi Deus s'at postu in sa in sa 'ia a nosu de Academia de su Sardu, Deus ti benedixat Andria, est un'ingegneri unu ingegneri informaticu spertu de algoritmus matematicus e de manìgiu de informus. Issu bivit e traballat in Inghilterra, anca ghiat una truma de ingegneris in una sienda internatzionali. Est studianti de sardu, issu puru est pesau in italianu, però su sardu s'est postu e si dd'est studiau, duncas dd'at amellorau, ddu sciiat giai su sardu mi parit de arregordai, no? E dd'as amellorau de mannu. De babbu e de ajaja. E issu puru s'est postu e si dd'est studiau beni. Tenit unu tzertificau nara mi e traballat in Academia de su Sardu de tres annus, prus che totu a is fainas scientìficas. Issu tenit una laurea in Ingegneria Eletrònica de s'Universidadi de Casteddu e unu dotorau de circa de s'Imperial College di Londra. Cantu maneras ci funt de nai bentùrgiu, benturzu in sardu? E cali depeus imperai chi si 'oleus fai cumprendi in sa prus parti manna de is sardus? Po arrespundi a custu tipu de pregontas eus apariciau una prataforma de circa linguìstica sardo puntu wiki, su wikitzionàriu de Acadèmia de su Sardu. In sa presentada cosa sua Andrea s'at a contai cument'est chi Sardu Wiki s'at a fai domu de is fainas nostas e sighendi sighendi su tretu de su traballu de su Lemmons is programmas chi ddoi girant. Eus a biri fintzas unas cantu bideas po su benidori de su Lemmàriu. A tui su fueddu, Stefini. I Andria. E gràtzias a Giovanni. Duncas, deu 'ollu inghitzai sa presentada cosa mia Faendi una pregonta a su pùblicu, chi est cantu maneras ci funt de nai bentùrgiu, benturzu in sardu, chi est praticamenti avvoltoio. Bieus chini ddu intzertat? Brentuxu, e in Paule est untruxu, brentuxu. Duncas seus giai cuatru, cincu. Intruxu sardu est su pròpriu. Sant'Andrea est su pròpriu. Duncas, cantu ant a essi? Guntruxu, guntruxu. Duncas seus giai giai dexi, naraus diaici. Duncas andaus e ddas ddas scassiaus. Faeus diaici. Po dogna forma Faeus unu circhixeddu, unu circhixeddu birdi po is formas campidanesas, unu circhixeddu arrubiu po is formas logudoresas e nugoresas e unu circhixeddu bleu, asulu, po is formas de ambaduas is variedadis. E faeus un'atra cosa, po dònnia fueddu, dònnia forma chi agataus, pigaus su tretu intra, nareus sa diferèntzia intra is fueddus, duncas pigaus intra bentùrgiu e entùrgiu, sa diferèntzia est de unu, poita nc'est sa b chi chi dd'arruit. Intra bentùrgiu e guntùrgiu sa diferèntzia est de dus, poita de sa b e de s'inghitzu si furriat a g u, duncas guntruxu, guntùrgiu. E chi faeus custu e pregontaus a sa computadora de si dd'amostai, nosu no ddi naraus nudda. Custas funt is arregulas, funt mancai is arregulas forsis funt unu pagu prus adantadas a s'acabu, ma mancai. Custu est su chi nc'est. Duncas sa computadora at sceberau de fai diaici, a sa computadora no dd'apu nau nudda, Ca depit depit no dd'apu nau de fai is circhixeddus arrubius da un'atra parti de is circhixeddus birdis, ma castiendi sceti sa nareus sa diferentzia intre fueddus issa at sceberau de fai diaici. Immoi custu est nareus unu unu nareus una magini aprossimativa, nareus est circhendi unu arrexonu matematicu unu pagu unu pagu prus sofisticau, nareus diaici mancai, però custu est su chi sa computadora a s'acabu s'amostat. E duncas innoi bieus totu is formas logudoresas, giai giai totu is formas logudoresas de una parti, Nc'est mancai custu antruxu, anturxu, chi est fortzis simbillanti bastanti a anturzu, e duncas dd'at postu ingunis, e nci funt totu is variantis campidanesas, chi funt custas a birdi a manu dereta. Custu est unu traballu chi seus publichendi impari a Stefini, spereus chi at a bessiri cust'annu, est unu articulu scientificu chi funt immoi funt Funt averiguendi, naraus diaici, una cunferèntzia de linguìstica internatzionali anca ddoi seu portau. E aintru de totu custas formas ddoi funt duas formas chi po nosu de academia, po su sardu standard, funt, naraus, su standard de arriferimentu, su standard logudoresu nugoresu benturzu e su standard bentùrgiu. Duncas, sa bidea de custu standard est, cumenti podeis biri, est de circai de donai a su mancu. Un'arriferimentu forti po is istudiantis, sa genti mancai seus in una situatzioni de erosioni linguistica forti meda in Sardigna, duncas su sardu est perdendisì e meda de sa genti chi acostendisì a su sardu, cumenti a mei etotu, su sardu no dd'iant mai imparau in domu, dd'iant intendiu fortzis de is ajajus, est profetosu a tenni un'arriferimentu forti, a su mancu a s'inghitzu, E comenti unu inghitzat e imparat sempri de prus a connosci totu custa custu spantu de variedadi chi nc'est aintru 'e sa lingua. Duncas un'arriferimentu po inghitzai a si movi. Ma po fai totu custu arrexonu, cumenti eus biu, serbit sa computadora, serbit a pigai fintzas is cunsiderus matematicus E intzandus custa est s'arraxoni po sardu puntu wiki, sa prataforma informatica po sa lingua sarda. Duncas sardu puntu wiki dd'eus pensau cumenti sa prataforma de circa linguistica de Academia su Sardu, sa primu parti de su traballu chi nci at a essi aintru est propriu custu de su lemmariu, de su Lemmons, chi est nareus su fundoriu, su fundamentu de totu su traballu chi seus faendi aintru aintru 'e su 'e sardu puntu wiki, ma nci ant a essi fintzas ateras fainas cumenti inghitzas inghitzas a traballai e s'apu a amostai cumenti spereus chi s'at a movi in is annus chi ant a benni fintzas gràtzias a s'agiudu de de entis cumenti a Fondazione di Sardegna e s'agiudu fintzas econòmicu. Duncas, sa presentada cosa mia est totu a pitzus de su giassu, s'apu a contai innantis de totu su traballu de circa de is programmas chi nci funt in sa basi de su traballu de circa a pitzus de is fueddarius, po agiudai mancai Stefini o is atrus traballadoris espertus chi circant is fueddarius. Infatu s'apu a contai de cumenti funt assentaus is fueddus aintru de su giassu, est a nai mòllius, e apu a acabai chistionendi de is contenius multimedialis chi nci funt aintru. Duncas andaus in su giassu. Custa est sa sa primu pagina immoi de su giassu. Ah, no si biri. Eia. Aici. Ci seus, duncas, custu est su giassu, su Wikitzionàriu de Acadèmia de su Sardu, sardu puntu wiki. Immoi custu giassu est serrau, in su sentidu ca nci podit intrai sceti no so chini tenit su permissu de traballadori de Acadèmia de su giassu, collaboradoris, E est, cumenti podeis biri, simbillanti bastanti a Wikipedia, e difatis dd'eus postu sardu puntu wiki, propriu poita ca est fatu imperendi su su programma chi est in su coru de Wikipedia. Custu programma ddu nant MediaWiki, duncas est unu programma chi est donau a in donu, sa comunidadi scientifica e informatica ddu connoscit beni, forti meda, provau meda, robustu, nareus diaici, e duncas eus sceberau de de dd'imperai e de fai pruschetotu su traballu a pitzus de sa circa linguistica invecis de de torrai a fai sa cosa chi nc'est giai a s'acabu. E sa cosa utilosa de custu de custu MediaWiki est ca si podit interfaciai, nareus diaici, cun programmas, duncas Nci funt unus cantu programmas chi girant aintru 'e sa computadora anca nc'est su giassu, chi apariciant is mòllius e agiudant su traballu 'e circa linguìstica. Sa bidea de sardu puntu wiki est ca siat obertu a sa modìfica sceti a is collaboradoris de Acadèmia de su Sardu. Duncas no est cumenti sa Wikipedia normali, nareus diaici, anca chini siat podit intrai, podit mudai is cosas, podit cambiai, podit scriri dònnia arratza 'e cosa, no at a essi diaici. Custa est, nareus, sa basi de. chi eus postu nosu po su traballu. Duncas, po immoi podint mudai, nci podit intrai sceti sa genti de Academia, at essi obertu, e in su benidori is chi funt interessaus si podint assentai a su giassu, mancai no siant collaboradoris de Academia, e nci ant a essi mòllius anca sa genti si s'at a podi agiudai a fai custu traballu de circa, duncas ant a podi carrigai registratzionis, chi unu connoscit un'atra manera de nai puntùrgiu o bentùrgiu, dda podit carrigai, nci at a essi Stefini o un'atru spertu chi dd'at a podi cuai, e duncas nareus su livellu de calidadi de su cuntènniu depit essi depit essi apoderau atu meda. S'ollu contai, innantis de totu, cumenti s'apu promìtiu, Comenti traballaus a custu giassu? Duncas apu a pigai custu lemma de riferimentu, astore. Duncas custu custu no est su su chi eis a biri, nareus diaici, a s'acabu, custu est unu nareus unu lemma in s'interis chi seus traballendinci, ma custu ammostat totu comenti funtzionat a palas custu traballu de circa e custu traballu informaticu. Duncas, lasseus a perdi custa parti a s'inghitzu, chi est cussu chi s'at mostau Stefini innantis, nci apu a torrai a pustis. Sa primu parti de su chi 'enit, chi funt is informus de circa, nareus, est sa su chi nc'est aintru de su fueddariu de Mariu Puddu. Custu est unu fueddariu chi est unu nci podit intrai de su su Donald Balas, duncas est in sa retza, nc'eus scritu unu programma chi càstiat custu fueddàriu partendi de unu lemma, duncas innoi eus circau astore, issu at generau totu custu automaticamenti, at agatau astore, astori, stori e totu is informus de su puddu. Issu si ponit fintzas sa tradusiduras, sinònimus chi at agatau, mancai siat de agiudu a unu linguista, unu de is collaboradoris chi càstiant custu giassu, is esemprus po agiudai sa genti a cumprendi cali est sa variedadi. Custu est totu fatu automaticamenti, custu est totu fatu de su programma chi nc'eus traballau impari cun Stefini, custu etotu. Duncas, s'atra parti In fatu de ai carrigau is informus de cuddu, est s'acrobamentu de fueddarius, est a nai s'acopiamento, duncas ponni is informus dati impari. E innoi nci funt, in is colonnas de custa tabuledda, nc'est s'arriferimentu de cuddu, innoi a manu manca, e s'arriferimentu de Rubattu a manu dereta. Custu fueddariu de Rubattu est unu fueddariu chi s'agatat in pdf. Duncas si podit scarrigai su giassu de sa RAS, sa Regioni, e nc'est un'atru programma chi apu scritu deu chi andat a ligiri su pdf, issu intzertat anca inghitzat su lemma, anca acabat su lemma, anca nc'est sa tradusidura, est unu programma chi in ingresu ddu nant parser e chi apu scritu deu po fai sa circa aintru de custu fueddariu. Duncas de su pdf de su Rubattu, dd'eus chi est unu fueddariu italianu-sardu, custu est stetiu digitalisau, duncas totu sa memoria de sa computadora immoi, e nc'est unu programma, fintzas a su puddu, no, nc'est unu programma chi ponit impari is dus fueddarius, Castiendi cantu funt simbillantis is fueddus. E innoi at agatau astori chi nc'est in su puddu e no nc'est in su Rubattu, Rubattu in sa propriu boxi ponit fintzas astoritu, una forma campidanesa chi fortzis est smenguadora de stori, chi est su standard campidanesu chi eus sceberau. Su sa cosa profetosa de su fueddariu de Rubattu est ca issu ponit is variedadis, duncas custu agiudat po fai custa pratzidura intra su campidanesu e su logudoresu. Duncas custu, si ddu depeis imaginai, est su chi agatat unu de is linguistas o spertus chi intrant aintru custa pagina, depint fai su fueddu astore, stori, Duncas agatant custu specie de mòlliu precumpilau, càstiant totu custus informus chi funt giai agataus e nci funt totu is acàpius chi torrant a su fueddariu de cuddu, totu custu est generau automaticamenti, duncas nc'est unu programma chi ddu fait. E a s'acabu nc'est sa presoni generale, mancai. candu no est siguru, innoi Astori, chi est una forma campidanesa, ddu scieus, ma su programma no ddu sciit, poita benit de una, nareus, de una de una mitza de informus anca no nc'est s'informu de sa variedadi, e duncas no ddu ponit, ponit no siguru. E poi custu serbit sa sperièntzia de is collaboradoris de Academia po po averiguai custu traballu. Candu su spertu càstiat totu custu, mancai custu est stètiu unu traballu de giai giai a su mancu un'annu, su traballu de programmatzioni informatica, chi in s'interis nci funt stètius meda collaboradoris e meda nc'est stètiu meda traballu fatu a manu, is fueddus ddus circaus a manu, diaici de fueddari a fueddari Ma a pustis de totu custu si podit preni su mòlliu, innoi bieus ca custu lemma no dd'ant averiguau ancora, poita ita bolit nai? Duncas intraus innoi e custu est su mòlliu, duncas su nareus su modulo no chi depit preni unu de is collaboradoris po fai su norma sa sa pagina no de su fueddariu no duncas innoi sighendi is arregulas de su sardu standard su standard iat essi stori e po scritu diaici stori e po su standard logudoresu iat essi astore chi unu si studiat Sa oi aberta però. Eh ma custu no dd'ant averiguau ancora, eh, fattu Est giustu, no no ma est giustu. Est giustu, est giustu. Est sballiau. Cumenti chi siat, eh, ddu podeus fintzas mudai, eh. De de sa o aberta de Est giustu, est giustu, est giustu. Est giustu. Eh, Andat beni. Duncas, is atrus informus funt sa scera de lemma, sa chi est a nai est a nai su tipu de de lemma de de fueddu grammaticali, sa scera grammaticali, tradusiduras, fueddus, su listòngiu o listàgiu de fueddus campidanesus, logudoresus de ambas variantis chi no funt standard. Candu custu traballu est fatu, innoi nc'est custa parti, no? Lemma averiguau po s'arresponsabili scientificu sceti, chi est Stefani. E su mancu, mancai custa custa po immoi, nareus, unu traballu mannu mannu diaderus, averiguai totu, e custa est stetia un'atra arrexoni po fai custa custa pagina cun totu is acapius e chi torrant a is fueddarius E pigaus invecis Benturgiu poita s'apu promitiu nci fiant corantaduus variantis ed est diaici, torrat diaici no, a pustis Stefani custu dd'at giai averiguau e duncas est fatu, est unu lemma fatu diaici. Benturgiu benit innantis de Benturzu sceti po una chistioni alfabetica, no no est sceti custa chistioni, a pustis nc'est unu listòngiu de totu is fueddus. Nareus ca Nosu podeus intrai innoi, duncas cracaus innoi, in Benturzu. Benturzu puru tenit sa pagina cosa sua, cumenti at contau Stefani nc'est s'acapiu chi torrat a Benturgiu, duncas custu est totu fatu de manera automatica de sa computadora, eh. Su chi depit fai su linguista est preni su mòlliu po Benturgiu e nc'est unu programma chi girat in su giassu chi apariciat totu is atras is atras paginas. De sa pròpiu manera is arregistratzionis, innoi nc'est sa registratzioni de Benturzu, chi tenit su mòlliu cosa sua, duncas est sa computadora chi s'agatat sa registratzioni de Benturzu e dda ponit innoi in sa boxi Benturzu o fintzas sa boxi Bentùrgiu po ammostai ca teneus sa registratzioni, duncas si podit fintzas cracai, bieus chi s'intendit. Bentùrgiu. Benturzu. Duncas nc'est fintzas custa. Custa est sa nareus custa est sa ammostadura de su giassu, immoi bieus ita nc'at a essi in su benidori. Duncas eus castiau is mòllius, eus castiau is mòllius e immoi depeus biri ita nc'est, ita s'at a podi fai candu sa genti s'at a podi assentai a su giassu. E, nareus, sa bidea est ca nc'ant a essi, cumenti apu nau, mòllius fintzas po sa genti chi s'assentat po carrigai sa pronùntzia insoru. Poneus ca unu scit un'atra varianti de Gunturzu, Benturzu, chi no est stètia registrada, prenit su mòlliu e at essi averiguau cumenti apu giai contau. Ma nc'est fintzas un'atra calidadi de informu chi po nosu est de importu mannu meda, funt is informus geogràficus, duncas de sa pròpriu manera nc'ant essi fintzas nc'at a essi una mapixedda in dònnia pàgina chi ammostat totu is informus geogràficus, custu est unu lemma de esèmpiu, nareus diaici, anca si imaginaus ca custu benit de su campionau de Casteddu, est imperau fintzas in Igrèsias. Duncas nc'at a essi una mapixedda chi est ingenerada de sa computadora batendi is informus geogràficus chi si chi agataus nosu, chi si 'onant sa genti chi est assentada a su giassu. E chi arrennesceus a fai totu su chi 'oleus fai, po dònnia pàgina nc'at a essi fintzas su, nareus, custu grafu fatu de sa computadora chi ammostat totu sa, nareus, is diferèntzias, simillàntzias intre is lemmas, pròpriu po fai custu arrexonu apitzus de, nareus, sa variabilidadi lessicali e linguìstica de su sardu po dònnia fueddu e custu est stètiu forsis nareus su s'aspetu scientìficu de custa chistioni de su grafu prus de importu, poita custas funt custus funt informus chi nosu seus imperendi immoi faendi custu giassu, faendi custu traballu mannu de su Lemons, in s'interis chi ddu faeus arrexonaus de totu custas chistionis. Duncas custu serrat sa presentada, serru cun sa màgini torra de Benturgiu po s'arregodai ca totu custu at essi obertu su spereus in mesi de làmpadas, duncas a giugnu, e spereus chi genti meda s'at a assentai e s'at a agiudai in custu traballu de de circa linguìstica manna e in mesi de làmpadas teneus fintzas sa presentada in sa cunferèntzia internatzionali, chi est una cunferèntzia de limbas de minoria, chi est una cunferèntzia de tipu acadèmicu a pitzus de su traballu de is linguistas de totu s'Europa. Custu serrat sa presentada, gràtzias a totus. Gràtzias a Andria. Sardu lìngua tecnològica, no est sceti lìngua de su connotu, no est sceti lìngua de de is contus, de is barzelletas, de su sardu est una lingua chi si podit imperai dogna dì a fitianu. Duncas, nosu eus acabau cun sa presentada de custu progetu e seus segurus chi teneis calincuna pregonta po nosu. Chi 'olit chi s'olit acostai o m'acostu deu cun su microfunu, chi nc'est calincunu chi 'olit fai calincuna pregonta.